Jangan sampai, kakak, titik kecil yang nampak kita tengok membuat kita lupa kertas putih di sekelilingnya. Biôk salah lakoe, tuwoe tanyoe keu kebaikan lakoe. Biôk salah inong, tuwoe tanyoe kebaikan istri kita. Nyoe keuh nyoe makna jih peue kheun lé ureuëng tuha tanyoe jameun. Rusak musém krueng sithon karena ujeuen siuroe. Maka peutimang-peutimang adik biôh-biôh. Inong lôn teungku kon brok that akai teungku, hana nyang gét akai lôn nyoe mandum brok akai. Tanyoe brok cit akai tanyoe, cuma gohlom deuh. Lagée nyan. Maka teuh meupaké ngon inong bék peuteubiet kata taleuek. Jangan sekali-kali. Peuteun. Kutampa jeuet teungku bék. Kujeuntet jeuet teungku sigoe-goe. Ya. Dah. Nyoe tameupaké ngon inong tanyoe lam rumoh, lam kama. Ha? Bék teubiet. Nyan punca masalah tanyoe. Bék teubiet. Peuteun. Peuteun. Bék teubiet. Itu nak lôn teungku teun. Ayah kah ikam tanya. Awak rumoh ayah kah tadi, bék inoe kai. Itanyoe kadang-kadang, nyoe lakée meuah, lakée meuah kai. Kadang na siteungoh agam nyoe kon teumeupaké ngon inong mo, mo, mo. Agam mo. Lebai kalian, lebai. Meuteuoh, puhati. Ya, awak rumoh kah ni. Kita nyoe kah. Jiku, nyoe kuat woe rumoh mak, kak woe jiku deh kali ni. Ijih deh, ingat, tanyoe agam mo beumeuagam. Tanyoe lakoe beumeuagam, walaupun ubit. Ijih bék meupaké ngon inong mo. Beumeuagam. Air mata laki-laki itu jangan keluarkan keluar, tapi ho cit u dalam peutamong walaupun oh hati. Peuteun. Nah, ini. Bék enteuk bai dok lé inong pasoe bajée lam teh, ah, di murua nyan. Nyan enteuk na lé woe nyan kawoe lom. Baneng kalian. Ndak juga kayak gitu dia. Ndak juga kayak gitu. Beumeuagam tadi. Idup lé inong tanyoe. Bék ih nyoe, pak cikgu eh. Seuôt ji, seuôt. Pak cikgu eh. Kak woe rumoh kah ni. Manyok rumoh tu? Nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh yah kah na keuneuk peugah. Ilôn kuakad nikah ngon yah kah kon ngon kah. Nyek-nyek dah kah kupeuteubiet tingkat tu. Cok bantai peuduek eh muyueb eh. Inong tanyoe meunyoe ka lagée nyan hai teujeuet cit peugah sapeue lé. Ingat bang, bék poh. Bék poh. Bék, bék lagée nyan. Bék poh. Nah, ingat beugét nyan bék poh inong. Brok dak tanyoe poh inong ah. Ngon inong beurani ngon agam han teujeuet. Nah ya. Kan? Bék woe. Sebab pakon teungku, meunyoe ka tateubiet dari rumoh tuan, ancô rayeuk masalah. Ilôn pernah ngon telepon lôn, tapi hana kupeugah soe nan ni. Karena menjaga kode etik ya. Teungku, lôn paké ngon inong lôn teungku. Lôn bak ruang tamu. Om dengan santainya. Nyoe ka jeuet, Bang. Go ya. Kok. Dan doktor ke Aceh untuk menyelam. Meunyoe untuk info lin- Biet tu. Bék teubiet. Pakon di Ilai. Aceh kai. Lipat nyang ka. Pim. Pantai Raya. Jalan kaki. Ni. Minyak, Bang. ما فاتخذ. Beri. Meunyoe untuk info lintas berarti lôn lheueh kujak Heng Idi, Heng Idi mantong aman, kunoe Heng Lhok aman jeuet lintas. Tapi hana kupeugah bak mak lôn teungku, hana kupeugah bak mak lôn teungku, kuak woe tong jeuet teungku, han jeuet. Nyoe lôn pagi. Lôn woe tong teungku, han jeuet. Teutap geuteupeue. Nyoe contoh geuh nyoe. Nyoe lôn tameupaké malam nyoe ngon inong tanyoe ka. Tabuka pintoe, tapeuteubiet Honda, tasetat Honda, tôp pintoe, beurangkat tawoe rumoh mak tanyoe. Umpama jih inoe jumpet tameukawen, rumoh tanyoe umpama jih lam barô. Konto that. Tatarek gas Honda, ban siat ka trok di lampu mirah tembus. Trok dia taketok pintoe rumoh mak tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," lé mak tanyoe. Buka pintoe lé mak tanyoe. Geunyai buka pintoe lé mak tanyoe. "Padahai kajak?" "Woe rumoh, Mak." "Pakon?" "Hana cit, Mak, teuingat lôn keu mak, hawa lôn keuneuk éh inoe, sabab ka trép hana kuéh inoe, Mak." Teuka nyan? Oh, ka tamong. Ka tamong dalam kamar? Tôp pintoe. Tapi lam até mak tanyoe ka na. Pasti balih mupaki ngon inong. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Pakon? Karena mak nyoe, nyoe cit buet geuh nyan awai ngon ayah tanyoe. Ini kan pelajaran, pengalaman yang menjadi pelajaran bagi beliau. Maka oleh karena demikian kakak adik, terutama abang-abang, adik-adik, seberat apapun tamupaki ngon inong, bèk teubiet. Pertama, itu adalah untuk kita jaga istri. Yang kedua, kita jaga nama baik keluarga mak tuan ngon yah tuan. Yang kedua, ingat deh. Tawoe rumoh tuan nyoe dak jeuet kalau bisa meunyoe tapuwoe sipeue-peue bèk saboh. Bèk saboh. Puwoe dua boh. Hana péng teungku sikureueng-kureueng dua boh puwoe. Bèk tapuwoe keuripik, keuripik ubi, tapajoh. Bèk saboh. Puwoe dua boh. Puwoe dua boh. Untuk meunyoe tapuwoe saboh peutamong lam kama, tapajoh keuripik ubi nyan. Peue nan inoe keuripik? Keuripek? Hah? Keuripik. Tuléh nan keuripik, peue jeuet keu keuripek, emang asing tu. Tu kan? Tapuwoe keuripik. Nyoe saboh tapuwoe ku anco dah. Tapuwoe tapeutamong lam kama, teungoh malam tapajoh ngon inong tanyoe keuripik ubi. Su keuripik teuga dah ih. Teungoh malam. Mak tuan nyoe deungoe dari lam kama, "Ai, na keuripik banyak ni." Adik meuri brok tanyoe. Jadi bèk puwoe saboh, puwoe dua boh. Peuduek bak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Keupeue nyang bak ruang tamu teungku? Tuan tanyoe pajoh atau adik inong tanyoe tukang pajoh. Lagèe nyan cit tanyoe lewat u Samahani. Puwoe ruti, bèk saboh, puwoe dua boh. Man tuan tanyoe kon hana geudeungoe teungku, bak ruti tapajoh kon ubit sui teungku, hana musu teungku lam kama teungku. Tapi kulét ruti singoh beungoh keudeh u likot cit. Até rhah pingan lé tuan, ah, na ruti Samahani tu. Ya kan? Adik bèk deuh takriet tanyoe. Tanyoe i luwa, ideh telepon lé inong tanyoe, tanyoe lam barô telepon lé inong tanyoe. Pak, bang, lam barô. Bang, puwoe mi saboh, hawa that lôn pajoh mi, bang. Hawa that lôn mi goreng, bang. Itanyoe ban tageue péng cit 10 rubèe nyang laén. Abéh dompet tabuka. Cit tan lé kartu vaksin jameun nyang na inan. KTP. Takeuneuk puwoe saboh paki mak tuan. Han tapuwoe tincu babah inong. Nyang kiban cara? Nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe deh. Teutap puwoe. Cara jih kiban? Bloe dua boh. Pahan sép péng teungku? Lagèe nyoe jih tanyong bak ureueng warong padit saboh mi. Padit saboh bang? 10 rubèe keu jih. Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud kah? Lagèe nyoe bang. Bang wot saboh, bang bungkôh dua boh. Ni mata tanyoe 5 rubèe. Ha, enteuk puwoe dua boh, cok saboh peutamong lam kama, tanyoe bèk lé tapajoh. Cok saboh peutamong lam kama, bah keu inong tanyoe pajoh, nyang saboh teuk peuduek bak ruang tamu, bah keu mak tuan tanyoe atau yah tuan tanyoe pajoh keu singoh uroe. Lagèe nyan jih. Meunyoe miet teungoh boh, koi tanyong lé tuan tanyoe bak inong tanyoe. Tak ibloe mi lakoe kah beuklam mangat that. Tapi ubit that. Inong bèk tapeugah teuma, cit 10 rubèe bagi dua, bèk lagèe nyan. Malèe kamoe. Lagèe nyan jih. Dah ya? Puwoe jih dua boh, bèk saboh. Dah. Kemudian yang seterusnya, ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, apabila na tapuwoe umpama tumon bu, tapuwoe eungkôt, tapuwoe sie, tayue tagun bak inong tanyoe. Nyoe ingat beugèt deh. Tayue puwoe sie, tayue tagun bak inong tanyoe. Kemudian cok uroe geupeugöt nyan keu teumon bu nyan tapajoh le. Malam watèe tabuka sangé hana lé kadang-kadang kuah sie dalam talam tanyoe. Nyoe ingat beugèt, bèk tanyong bak inong tanyoe kuah sie bunoe mantong peue hana lé. Bèk tanyong. Weueh até inong tanyoe. Weueh até. Sebab nyang tapuwoe sie nyan nyang na pruet di rumoh kon tanyoe dong. Nyang na babah kon tanyoe mantong. Jipeue nyang ka tapuwoe, meunyoe na pajoh, meunyoe hana, bèk tanyong. Bèk hanjeuet leubeh kureueng tanyoe ngon mak tuan, ngon yah tuan, ngon adék-adék inong tanyoe, ngon bang-bang dan lain sebagainya. Ingat kan? Nyoe ingat beugèt. Atau teungku kamoe ka kamoe pajoh bu saboh meja ngon mak tuan, ngon yah tuan teungku bak dapu kamoe terus bak kamoe ka trép inan teungku. Kemudian teungku kon na mulod di gampông teungku, na mulod, na teumon bu sie teungku. Nyoe ingat beugèt deh. Apabila awai tanyoe pajoh bu, dudoe tuan tanyoe pajoh bu, meunyoe teukeudi na sie lam cambong inan, kuah sie lam cambong, nyoe bèk tapiléh sie mantong takubah bak pisang. Sebab tanyoe kadang-kadang piléh sie, piléh sie, pajoh sie mantong bak pisang kubah inan. Tamong yah tuan, icawo lé yah tuan tanyoe meulawok-lawok. Cayée bak pisang lah nyan, hana meurumpok sie lé. Jih bèk lagèe nyoe cit. Cok sikrek, cok dua krek, laén kubah bak pisang pajoh ju lagèe nyan jih. Bèk tapeuhabéh. Nanti bak tanyoe lé tuan tanyoe hana sie meusikrek goh lagèe nyoe, keulimat tuan nyoe le beuna. Bansa pajoh bu phon. Mak jih pajoh bu phon. Nyoe ukeue singoh meunyoe ipuwoe sie peugah ju lé mak tuan tanyoe, tapajoh ju tanyoe ilèe, han teutinggai. Meuri dak brok tanyoe. Jadi makna jih timang-timang lah tawoe rumoh tuan. Ha, gitu ya. Dah lah ya. Kemudian yang keseterusnya kakak, apabila abang tanyoe na sumando atau tanyoe kadang tameukawen u rumoh nyan, na lhèe droe tanyoe kadang keunan ka. Maksud jih lagèe nyoe. Inong tanyoe inong, adék inong tanyoe pih inong, adék inong tanyoe pih inong. Ka lhèe ban lhèe ka meukeuluwarga. Nyak beugèt nyan. Apabila tanyoe, nyoe lagèe nyoe peue keunan? Peue keunan nyoe inoe? Tanyoe inan tameukawen, gob laén inan cit meukawen, agam. Kemudian nyang agam jih inan cit meukawen. Lakoe adék inong tanyoe peue takheun na? Ipar. Ipar adék inong. Nyoe lakoe adék ipar peue nan ni? Ha, lagèe nyoe. Alhamdulillah, cerita nyan tak jauh lain, dah buat lain. Panyang tak cerita. Dah, ya. Pokoknya timang-timang. Kadang tanyoe rumoh, tawoe rumoh tuan tanyoe. Kadang lakoe kak inong tanyoe nyan cit ka na inan. Atau lakoe kak inong, boleh. Kupupah lé. Nyoe kak inong tanyoe. Mangat paih. Ka. Nyoe kak inong tanyoe nombor dua. Nyoe payah that, nyoe dong. Nah, ka? Nyoe inong tanyoe. I love you. Nah. Long no. Nyoe inong tanyoe. Nyoe kak inong tanyoe. Nyoe kak inong tanyoe. Ka? Ha. Jadi, lakoe kak inong tanyoe. Peue nan ni? Ipar. Bah ipar. Jeuet ka jeuet ka jeuet, bah ipar. Nah, salah, bah ipar, bah ipar deh, teungoh malam. Lakoe nyoe? Bah ipar cit, ka jeuet. Tanyoe kadang kakak abang, terutama tanyoe adék-adék, tanyoe nyang meukawen keuneulheueh keunoe, ingat beugét, kadang tanyoe geubri mudah raseuki lé Allah Taala. Nyang lakoe kak inong tanyoe nyoe miet-miet raseuki. Ingat beugét. Miet-miet raseuki kadang. Tanyoe nyang agak mudah geujok raseuki lé Allah Taala. Nyoe ingat deh. Bék sampai gara-gara tanyoe tawoe keunoe, anco lakoe kak daripada inong tanyoe. Menjadi minder dia tinggal di rumah mertua nyang ka awai awak nyan ngon tanyoe. Bék sampai tanyoe nyang tameukawen keunan jeuet keu meudalu, anco deun kareuna tanyoe. Bék, maknanya lagée nyoe. Meunan tanyoe na raseuki geujok lé Allah Taala biôk, tanyoe jangan terlalu caper dengan mertua. Cari perhatian. Tak boleh. Anco gob laén. Bèk tanyoe sabe puwoe breuh, walaupun memang tanyoe nyang bloe. Bèk tanyoe sabe puwoe breuh. Jadi ketika tanyoe sabe nyang puwoe breuh, karena tanyoe na raseuki, inan pajoh sama-sama, kak daripada inong tanyoe nyoe kadang-kadang teuk meuhok bak lakoe. Malèe jih bak tanyoe. Oh, bang, tiep uroe tapajoh bu lakoe adék puwoe. Tiep uroe tapajoh bu breuh lakoe adék puwoe. Tanyoe pajan tamita breuh. Padahai nyoe kon hana mita breuh. Cit ka layée han ék lé mita. Nyang nyoe lagèe nyan cit. Bèk gara-gara tanyoe jeuet keu paké awak nyoe ngon lakoe. Jadi kiban cit cara Teungku, tanyoe puwoe breuh jeuet. Nyoe kali nyoe tanyoe puwoe breuh, sak 30 kilo. Nyoe buleuen ukeue kiban cara, hôi bang tanyoe nyang tuha. Nyoe, lakoe kak tanyoe nyang tuha, lakoe kak inong nyang tuha, hôi bang. Tajak duek keudeh jak lam barô. Peubuet, tajak duek jak. Trok keudeh peugah abang tanyoe. "Ibang, peue kupi bang jih?" "Sanger, espresso. Peue susu badak, lôn laén, kalau laén tak meurangèe tak bang." Tu nak tu, jeuet bang. Nyoe uroe nyoe bang, lôn hôi bang keunoe tanda lôn hana meulaén ngon bang. Bang dak jeuet bang anggap lôn sebagai adék bang dan lôn anggap bang sebagai bang bang. Sebagai bang lôn kon bang bang. Dah. Geunyoe bang. Buleuen nyang ka u likot lôn puwoe breuh saboh sak. Kon buleuen nyoe hana mampu lôn puwoe bang. Nyoe untuk lôn jaga bang lôn, bang inan di rumoh. Ék na péng bang untuk bang puwoe breuh dalam buleuen nyoe? Kheun lé bang inong tanyoe, lé bang lakoe kak inong. Ani, kheun cit ani até. Ongkoh meu-eu gohlom ijok lom. Kayèe mandum tunggée ka hana péng. Peugah lé nyoe. Nyoe pat péng bang 600, bang bloe bleuk, bang bloe breuh, nyang sak 30 kilo bang puwoe. Bèk bang peugah bak kak nyoe péng dari lôn. Lôn pih hana lôn peugah bahwa lôn, lôn jok péng keu bang bak inong lôn. Seb tanyoe dua ngon Allah nyang teupeue bang. Nyoe untuk lôn jaga bang, bang ban jaga lôn. Gé, nyoe cok lé 600 tu, bloe ju 30, nyang sak 30 kilo, 500 ribèe. Leubeh 100, ikheun bak tanyoe 100 leubeh dek kiban nak bloe kueh aneuk miet nak. Oke. Nyoe meunyoe tajok lagèe nyoe, teuwoe tu kon gagah iwoe ngon Honda. Bulu-bulu mi seumpom breuh. Cok ikheun bak inong, peuteumbang. Padahai cit tanyoe bloe. Dan tanyoe nyang bloe bèk na tanyoe di rumoh watèe ipuwoe breuh, gadoh ah jih. Ka buleuen ukeue hôi nyoe lom. Nyoe. Lakoe kak nombor dua. Mé cit u lam barô teumpat sot. Bang. Tanya. Tahu. Sebab nyang nombor dua, lakoe nyan cit ngon tanyoe, ngon tacucu manok awai. Mang kebetulan awai gobnyan meukawen keunan. Oh, abang. Duek deh. Peugah bang, bang. Nyoe tanda hana meulaén lôn ngon bang. Nyoe buleuen likot awak nyan lôn puwoe breuh. Buleuen keu nyoe nyan, abang nyang tuha puwoe breuh. Dak jeuet buleuen nyoe bang puwoe breuh. Na péng bang, bang? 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 Jok cit, nyoe pat péng bang 600 ribèe, bang bloe breuh, bèk bang kheun bak kak, lôn pih hana kukheun bak inong lôn. Seb dua tanyoe ngon Allah nyang teupeue. Bang bloe breuh, nyoe teuk 500 saboh bang, kemudian nyang 100 bang, kemudian nyang 100 bang bloe pih bang, kemudian nyang 100 bang bloe pih, bang bloe pih, bang bloe pih, bang bloe pih, bang bloe pampers aneuk. Jaga hubungan sabé. Man na seubahagian daripada syedara tanyoe nyang hana seutuju ngon peue nyang tapeubuet jinoe. Na, syedara tanyoe peugét mulod hanjeuet. Kon na, hanjeuet, seulaweuet bèk. Na syedara tanyoe lagèe nyan. Jadi kiban lagèe nyan Teungku, jinoe. Itanyoe nyang peugét mulod peugét ju. Awaknyan hana ipeugét mulod bèk peugét ju. Nyang bèk paké-paké. Dia nyan jih, "Lana a'maluna wa lakum a'malukum." Kamoe akan kamoe peubuet peue nyang kamoe yakini benarnya, Tuan persilahkan melakukan apa yang Tuan yakini benarnya. Bèk paké-paké. Seulama hana itam tanyoe. Meunyoe jih han peugét mulod ka keutan. Na i sampéng rumoh tanyoe gobnyan han peugét mulod, tanyoe peugét mulod, tanyoe khanuri mulod. Gobnyan han khanuri mulod, han geupeugét mulod. Jeuet hana masalah. Meunyoe ka lheueh tamasak daging, jeuet jak intat u rumoh gobnyan geupajoh peue han. Rasa lôn. Oh, hana geupajoh Teungku, hana masalah, cok puwoe balek. Na gob laén pajoh, geupajoh Teungku. Alhamdulillah, berarti pajoh mulod. Berarti han peugét khanuri mulod, pajoh mulod. Oh, nyang keuneuk keunyan dong jih. Ampôn susah dah. Dah. Jadi bèk karu-karu. Dah, sampai jinoe mantong tapeurayeuk nan Nabi Muhammad, tapeurayeuk uroe lahé baginda Rasul. Alhamdulillah. Kemudian kakak ibu lôn tuan ban bandum, meunan geuteupeue lé Aminah, Aminah meungandong, meugeubitée teuh singoh beungoh nyan bak tetangga-tetangga. Awai bitée-bitée jih. Bak peurumoh bang lakoe geubitée, "Kak, lôn ka meungandong, alhamdulillah." Akhé jih peue ibu bapak? Berita mengandungnya Siti Aminah terdengar sampai kepada Abdul Muttalib. Luar biasa senang Abdul Muttalib katanya. Tinggai sidroe ureueng teuk nyang gohlom geubitée lé Aminah. Nyoe nyang paling spesial sebenarnya. Siapa? Suami beliau Abdullah. Pakon hana geubitée bak Abdullah Teungku? Abdullah watée nyan ka, jangan sampai kakak, titik kecil yang nampak kita tengok membuat kita lupa kertas. Kalau bahasa tanyoe, semua nyang po rumoh terdiam. Akhirnya, geuseuôt watée nyan ucapan Haris, "Nak, terimalah peue nyang ka geutetapkan oleh Tuhan meutuwah. Adék gata Abdullah ka meulinggai. Ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabighah." Watée nyan Haris meunangis, kemudian kheun, "Cuba neuk kawoe jinoe keudeh u Meukah, gata bitée jinoe bak ayah gata Abdul Muttalib." Gét, beurangkat Haris, geubitée keu watée nyan bahwa Abdullah telah meninggal dunia. Tanpa terasa kakak abang lôn tuan ban bandum, tanpa sadar, Abdul Muttalib basah pipinya dengan air mata. Bak saboh sisi Abdul Muttalib watée nyan sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia cintai. Di sisi laén, Abdul Muttalib geuputa ulée, "Kiban cara lôn peugah bak Aminah, lakoe hana lé, sementara Aminah sekarang sedang mengandung." Nyoe teungoh geumeungandong, tapeugah lakoe hana lé, takot trauma. Tapi walau demikian, Abdul Muttalib memberanikan diri jak peugah, geujak peugah bak Aminah. Inoe keumangat tapeusiblah ureueng inong nyang na agama, kakak ibu, abang adik. Geukheun lé Abdullah lagée nyoe, Abdul Muttalib, "Nak, na lôn tuan ayah." Peue gata yakin neuk, peue mantong nyang ka geujok lé Allah untuk tanyoe lam donya nyoe, nyoe nyang terbaik untuk tanyoe? Lôn yakin, ayah. Peue tayakin meutuwah, peue mantong nyang ka geujok lé Allah watée geucok pulang lé Allah Taala, nyan nyang paleng gét meunurot Allah bagi tanyoe neuk? Lôn yakin, ayah. Nak, peue gata yakin meutuwah, ureueng nyang paleng tasayang, sesuatu nyang paleng tacinta, sesuatu nyang paleng taharapkan, kemudian sudah ada di tengah-tengah kita, kemudian geucabot kembali lé Allah Taala, geucok kembali lé Allah Taala, peue tayakin bahwa nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk tanyoe meutuwah? Terdiam Aminah ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ayah ingin katakan kepada saya, ayah? Peue nyang ayah keuneuk peugah bak lôn?" Kheun lé Abdul Muttalib, "Nak, suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Menangis Aminah. Kon geumo makna jih hana reda. Reda Aminah. Tapi, Saboh sisi gobnyan seudeh, nyang saboh sisi laén, nyoe aneuk nyang na lam kandong gohlom sempat geubi tée keupada Abdullah. Geuh nyan. Adak tanyoe kakak, dak tanyoe kakak, meulinggai lakoe, tamoe peue han? Mo. Meunyoe na lakoe, woe i blang isipak tanyoe sigoe, woe bak keudè itampa tanyoe sigoe, keumudian iteunak tanyoe lom. Nyoe meunyoe lakoe model lagèe nyoe, meulinggai, na weueh tanyoe? Ha? Na deungoe? Tapi meunyoe itampa tanyoe, isipak tanyoe, geusipak tanyoe, keumudian geuteunak tanyoe, kon lagèe nyan? Meulinggai. Na tamoe? Mo peue han? Mo. Anggua pati. Pasti awak nyoe mo. Mo cit mo. Cuman kon mo seudeh, mo untông. Itanyoe kan tangis itu kan untuk menampakkan kepada orang lain bahwa kita setia. Tak lebih daripada itu. Ya kan? Tamoe. Maka nyoe ibu-ibu, adik-adik, abang-abang, tuan bandum, kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu walaupun lagak biasanya sering menipu. Takalon sidroe ureueng inong meulinggai lakoe, kemudian geumo, mo, mo, mo. Apakah perempuan ini setia? Gohlom teuntèe. Kadang lagèe cerita bunoe. Mo cit meuninggai lakoe, padahai untông. Pakon teulat that neucok, ya Allah, lam até. Meunyoe awai muda lôn biôh teuk mantong na ureueng galak, ya Allah, nyoe ka tuha lagèe nyoe, soe nak su lom, ya Allah. Nyoe watèe ka tuha lagèe nyoe, inan maté gobnyan, ya Allah, ya Allah, pakon teulat that lagèe nyan. Nah, lagèe nyan. Sama lagèe sidroe agam. Nyoe ibu-ibu, jangan tertipu kalian dengan kulit luar. Sidroe agam, seorang laki-laki meninggal istrinya, tiep uroe jak bak kubu, jak siram kubu, jak baca doa. Nyoe meunyoe meurumpok awak nyoe, seutia peue han? Gohlom teuntèe. Yo. Meuninggai inong, poh 9 beungoh jak bak kubu. Awak nyoe na jak bak kubu nyoe? Hana? Enteuk bèk salah peugah. Jak bak kubu, mè ciriek saboh, kemudian cerek saboh, kemudian siram. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu sarahu wa baradallahu muzja'ahu wa ja'al, saqallaha saraha wa baradallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Siram kubu. Siram ju kubu. Singoh jak lom. Saqallahu sarahu. Deuh takalon dari jiôh, ya Allah, seutia that lakoe. Dari donya kon sayang trok ka meuninggai mantong jak siram-siram kubu, gohlom teuntèe. Kadang geujak siram tiep uroe mangat bagaih itimoh naleueng. Jeuet bagaih meukawen saboh teuk. Hana doa nyoe. Kadang watèe isiram, ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, trép that ipreh lôn lé janda jih, kan teuk nyoe teulat that icok lé gob, hana lé tinggai keu lôn. Aka? Han teuntèe. Makanya kulit luar itu jangan terlalu meyakinkan. Nah, lagèe nyan. Dah. Menangis. Jadi bak watèe nyan kakak ibu, tinggailah Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Tanpa didampingi oleh seorang suami. Ha, dah. Pertama, kedua, buleuen keulhèe, buleuen keupeuet, buleuen keulimong, sampai 9 buleuen 10 uroe Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Oleh seorang suami. Dah. Tapi walau demikian, Allah tak membiarkan ibu seorang nabi ini bersedih hati. Dihiburnya Aminah oleh Allah ngon tron para malaikat. Dihiburnya oleh Allah Siti Aminah dengan turunnya para bidadari. Geujak meu'en ngon Siti Aminah. Jak peungon Siti Aminah watèe nyan. Dah, bertepatan pada malam Senin, singkat cerita, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak watèe nyan ibu bapak ngon izin Allah, lahé baginda Nabi keunoe u peurmukaan bumoe. Ha, Nabi tanyoe lahé watèe nyan bertepatan pada hari Senin. Bak malam Senin nyan, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk yue tron malaikat nyang na di alam malakut, semuanya turun ke bumi. Kosong langit ketika itu daripada malaikat Allah. Keupeue? Untuk menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jibril, "Na lôn tuan, ya Allah." "Suruh, perintahkan olehmu malaikat yang na di alam malakut turun ke bumi." "Gét, ya Allah." Karena ketuanya para malaikat adalah malaikat Jibril. Abang sound system, tapeubit efek biuk jeuet. Tapeubit efek biuk. Kalau tes satu dua, efek biuk tapeubit. Sebab meunyoe na efek, hana jeulaih tamari. Tes ka jeuet. Makasih, Bang, oh. Makasih, Teungku. Makasih, Teungku. Ini makasih takheun piké. Dah. Ah, kan? Malaikat Jibril itu ketuanya para malaikat. Apakah malaikat Jibril yang terbesar, Teungku? Tidak. Malaikat Jibril nyoe ketua, pangkatnya itu di atas para malaikat yang lain. Jadi, malaikat Jibril nyoe punya sayap 600 sayap, 600 boh sayeuep. Nyoe meunyoe malam nyoe geutron malaikat Jibril keunoe u bumoe bak teumpat tanyoe jinoe, beudôh malaikat Jibril geukipah sayeuep sigoe, meunyoe taseutôt teumpat geutron sigoe geukipah nyan, membutuhkan waktu 3000 tahun perjalanan. Han sé umu taseutôt. Nyan deuh takalon malaikat Jibril nyoe, geupo malaikat Jibril sigoe kipah, taseutôt ngon tapak, 3000 thon barô trok bak teumpat geutron. 3000 thon. Dubnan raya, dubnan luwah sayeuep, 600 sayapnya. Tapi dubnan teuga sayeuep malaikat Jibril ngon Ainal Mardiyah rhot malaikat Jibril. Jatuh. Teungoh geupo-po malaikat Jibril di bawah Sidratil Muntaha itu, nyong, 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 teungoh ipo-po, ngon geupo-po lagèe nyoe. Geukalon lé Ainal Mardiyah. Terseunyum Ainal Mardiyah, terseunyum. Meunan teuseunyum Ainal Mardiyah, diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot! Ngong, rhot, rhot, rhot. Kheun lé Jibril, "Ampôn ya Allah, ampôn ya Allah, ampôn ya Allah." Geupike cahaya Allah menegurnya. Ketika itu, Ainal Mardiyah datang. "Jibril." Kalon lé Jibril, kah yah teukeujot gob-gob. Oke, teukeujot. Dubnan lagak bidadari, jatuh malaikat Jibril. "Oh, Teungku, lôn inong lôn lagak cit, Teungku. Rab sama cit ngon bidadari." Ku seumangat, hana sama, Bang. Hana sama. "Lagak inong lôn, Teungku, di peudada nyoe inong lôn nyang paleng lagak, Teungku." Beutôi, tapi hana peue-peue sama ngon bidadari. Tak sama. Bidadari nyan meunyoe lagèe nyoe malam kakak geujeungeuk keunoe miyueb, geukalon keunoe miyueb, terseunyum bidadari. Cahaya giginya itu mampu menerangi dunia yang gelap ini sebagaimana siang. Inong tanyoe ujoe yue kém. Cok uroe kém. Gelap masa depan kalau ya gob. Bidadari itu ketika minum air, jieb ie lagèe nyoe geujieb, lakèe meu'ah ibu, lakèe meu'ah kon lôn peugah keu awak nyoe kon. Ulôn teungoh lôn peugah kon keu awak nyang peusama inong ngon bidadari. Pup geujieb ie lagèe nyoe. Deuh rot rukung nyoe itron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Ha kan? Itu. Dubnoe lagak bidadari kakak, nyoe minta maaf kakak-kakak, ibu-ibu malam nyoe. Bidadari yang cantik ini, itu khusus di akhirat nanti diberikan oleh Allah keu kamoe agam. Inong, inong hana. Lakèe meu'ah ibu. Lagèe nyan geukheun, bidadari nyan khusus keu agam, hana inong. Hana keu inong. Mai kamoe peucit nyang na Teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit kamoe Teungku, hana kiban-kiban. Hana kiban. Ilôn pingin cit awak nyoe beuna, tapi hana kiban. Nyang na kamoe Teungku, nyang na keu awak nyoe, awak kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat Maulid Nabi nyoe ya Allah, nyang hadir malam nyoe, ureueng-ureueng inong nyang hadir malam nyoe ya Allah, beujeuet keuh keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tapi kon-kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lagak ragu lôn. Kon model-model awak nyoe. Maksud lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Deungoe lé. Awak nyoe, awak nyoe cit, tapi kon lagèe nyoe beuntuk. Meunyoe lagèe nyoe wajah-wajah para bidadari, ratu bidadari, ah. Bungu gok ikalon. Ini kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan. Kalian ni cantik kalian. Usia kalian 17 tahun. Lagak awak nyoe. Cantik kalian. Tapi dengan satu catatan. Deungoe bagaih kakak ibu. Ngon saboh catatan kalian akan mencapai derajat menjadi ratu bidadari di akhirat. Di dunia, lakukan empat perkara. Bèk lé laén, peuet boh mantong, ka jeuet nyan, peuet boh. Pertama, ketika trok watèe seumayang, seumayang dan benar cara salat kalian menurut tuntunan syariat. Yang kedua, puasa. Watèe trok buleuen Ramadhan hana halangan puasa dan beutôi cara puasa awak nyoe lagèe lam syariat. Yang keulhèe, taat keu lakoe. Yang keupeuet, menjaga kehormatan diri. Empat ini aja kalian jaga, tak perlu banyak. Empat aja. Trok watèe seumayang, seumayang, trok watèe puasa, puasa, taat keu lakoe, menjaga kehormatan diri. Taat keu lakoe nyan kiban teungku? Seulama lakoe hana diperintahkan kepada keburukan. Tem ju. Kajak u keudè siat, jeuet. Ka éh inoe gèt. Ka beukupi biôk hana masalah. Nah, lagèe nyan. Tem ju. Buang waktu kalian yang 20 thon teuk tinggai di donya nyoe untuk mencapai bahagia selama-lamanya di akhirat. Pernahkah kita berpikir? Pernah taseumiké kakak ibu? Nyoe na umu jinoe ka 40 thon awak nyoe. Na 40 thon umu ka jinoe kadang. Meunyoe taseutôt umu Nabi kan 23 thon teuk. Maté. Meunyoe ka na 50, 13 thon teuk. Ma meunyoe malam nyoe umu tanyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, singoh beungoh maté. Ya kan? Jadi, kalian pergunakan sisa usia kalian yang sedikit itu untuk taat kepada suami kalian. Kalau diperintahkan kepada yang wajib, peubuet. Diperintahkan kepada yang mubah, lanjut. Iyue perkara yang sunnah, lanjut. Tapi, nah tapi, kalau geutam bak buet yang wajib, bèk patéh, tapi bèk lawan. Contoh, tanyoe keuneuk jak majelis taklim. Bang, lôn nak jak majelis taklim. Nak beuet. Sabab nyang na ipeurunoe fardhu ain. Keuwajiban lôn, lôn jak keunan. Kheun lé lakoe tanyoe, bèk kajak. Tapi gobnyan hana geupeurunoe tanyoe. Tak dia ajarkan kita. Ke majelis taklim dia larang, sementara dia tak mengajarkan kita. Nyoe kiban teungku, jeuet bèk patéh. Kiban cara, bèk kajak. Gèt. Enteuk ilikot gobnyan beurangkat ju. Hana peue-peue. Tak dosa kalian. Tapi, nah tapi, kalau seandainya dia yang mengajarkan kalian tentang fardhu ain, hana payah jak bak teungku. Jeuet lôn peurunoe, geupeurunoe tanyoe lé lakoe tanyoe, nyoe hareuem awak nyoe jak. Dosa kalian pergi. Lagèe nyan. Kecuali bak perkara sunat. Nyan jeuet beubateue. Contoh, lakoe tanyoe jak meulaôt. Jak meulaôt. Meulaôt Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ka 10 uroe u laôt, uroe Sabtu, uroe Minggu geuwoe. Uroe Minggu geuwoe. Malam Senin takheun bak lakoe tanyoe. Bang, ilôn singoh beungoh reuncana lôn puasa sunat Senin. Singoh Senin. Kheun lé lakoe tanyoe, kah na lôn i gampông kah puasa ma kah. Nyoe lôn uroe Seulasa ka kubalek lom. Puasa kah ma ilôn kiban. Dak jeuet bèk kah puasa. Dek na, karena na lôn inoe. Tapuasa ju kiban. Bukan saja peulaén kakak ibu, bahkan nyoe tapuasa sunat bak uroe Senin, berdosa kita ketika itu. Kai lagèe nyan. Meunyoe bak buet sunat, patéh. Sabab syeuruga tanyoe tapak lakoe, lagèe nyan. Syeuruga lakoe bak inong. Ketika kita mampu membahagiakan istri kita, ketika kita mampu memuliakan istri kita, itu satu-satunya juga salah saboh jalan untuk kita sampai ke surga Allah. Bukon makna jih meunyoe ka syeuruga inong yue tapak lakoe, nyoe jih takireuh-kireuh laju inong. Ai tem. Hana bisa lagèe nyan. Jadi kiban cit Teungku, muliakan istri kita. Jaga dia baik-baik. Itulah salah satu jalan untuk kita mencapai surganya Allah Subhanahu wa Taala. Dah, taat bak lakoe lagèe nyan kakak. Meunyoe geuyue, tiju. Kedua, nyang keupeuet bunoe, yaitu menjaga kehormatan di, kalau teubiet u luwa, tutup aurat kalian. Tutup aurat kalian. Jak bak keudè, pakai jilbab, pakai bajèe nyang geuyue lagèe lam agama. Nyoe kadang siteungoh tanyoe kakak minta maaf lakèe meu'ah. Ngon bajèe daster paneuk sapai nyang jatah bajèe nyan tuéh lam kama, ngon nyan tajak bak keudè. Ot noe sapai. Boh sapai lagèe-lagèe boh jabu Jepang, meuayôn-ayôn. Meulagak saboh. Jadi dak jeuet bèk lé. Jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Peue manfaat awak nyoe pakai bajèe paneuk? Apa manfaatnya kalian leubeh keu awak nyoe ketika kalian membuka aurat kalian? Apa? Ndak ada. Maka dang-dang biôk nyoe dan meujeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat, jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Ya. Nyoe maulud tiep thôn tapeugèt, tiep tahun, setiap tahun tapeugèt maulid. Tapi kita menginjak ajaran baginda Nabi kita sendiri. Hari lahirnya kita ingatkan, ajarannya kita injak. Tujuan Nabi geumè tanyoe untuk jalan yang terpetunjuk. Lagèe nyan, meunyoe hana ubah-ubah, kiban cara. Makanya kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, kakak, adik, cobalah kalian tutup aurat kalian, tutup aurat kalian. Hana jilbab Teungku, guni na? Lôb lam guni. Banyak kali taék minyak kalian. Dah. Woe bak sot cerita tanyoe bunoe. Malaikat Jibril, turun para malaikat. Setelah turun para malaikat mengelilingi kota Mekah, lahé keu baginda Nabi bak malam nyan. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj uroe peue? Malam peue? Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin, ban lhèe Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuma, na cuman, Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, tapi tuboh Nabi tanyoe nyang mulia geupeukubu bertepatan pada hari Rabu. Keu jeuet treb dak Teungku, mapak kuteupeue na lôn inan. Man jeuet lagèe nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keu jeuet bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet Teungku. Tuboh Nabi beda ngon tuboh tanyoe. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala karena tuboh nyoe mengandung roh yang sangat mulia di ketika hidup di dunia. Ketika tuboh nyoe geupeumulia lé Allah Taala, hana membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong ateueh jasad nyan. Beda ngon jasad tanyoe. Cit ka phon kon kuto. Bèk simalam, bèk dua malam, simalam jeuet tapuam manyèt tanyoe, maté hana lé ju. Mubé. Maka jih meunyoe bak tanyoe, na padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Pertama, meunyoe trok watèe seumayang, bagah-bagah seumayang, bèk tinggai. Nyoe ka trok watèe leuhô, mayang leuhô. Nyoe ka trok watèe asar, asar. Nyoe ka trok watèe maghrib, maghrib. Bèk tapeuenteuk-enteuk. Bak pakon, meunyoe ka tapeuenteuk-enteuk, beu-o tapeubuet. Ketika beu-o tapeubuet tinggai, ketika biasa tatinggai, maka bak watèe nyan terbiasalah kita tak melakukan solat adanya. Ha, meunan. Nyang keudua, geuyue bagah-bagah lé Nabi peue? Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuk gadih, na ureueng teuka, jok ju. Meunyoe ka trok masa meukawen. Contoh, aneuk tanyoe na aneuk gadis, meunyoe bak KUA jinoe, meunyoe bak KUA jinoe, jeuet kawen baru disahkan nikah, baru dikeluarkan surat nikah apabila aneuk tanyoe berusia 19 tahun, tamat SMA, ka na ureueng teuka. Teurimong ju, jok ju. Sabab lagèe nyoe, bang. Sidroe aneuk gadis, apabila tak dijaga oleh orang tuanya, dia bermaksiat kepada Allah, maka dosa yang dikerjakan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Roh tanyoe inan. I tanyoe ka hék tapeulahé, kemudian tapeurayeuk, tajok beulanja, dipeudesya ma tanyoe lom. Jadi kiban cit Teungku, peukawen ju, mangat bagah seuleusai tanyoe. Ka teuntèe ngon lakoe. Peuglah-glah aju gagai, Bu, bèk peuteun-peuteun. Ilôn aneuk lôn ka dua limong, Teungku, ka umu 30, Teungku, hana ureueng teuka-teuka nyang kiban, Teungku. Nyahom. Pane ma bak lôn teuma ata nyan. Ya nyoe. Ngon na ureueng teuka, ayak ju. Maka bèk meuhai-meuhai dak jeulamé. Luar biasa, meuh meuhai, meuh jinoe kon kalau daerah lôn nam lé jinoe, nam lé, 6 juta 300. Manyam. Mainoe meunyoe meukawen padit manyam? 20. 20. Han ijo aneuk muda. 10, 10. 15. Meunyoe 30, 120. Umak. Meunyoe 20, siku 60. Meunyoe 20, meunyoe, oh, ikon. Meunyoe 20 manyam beuna péng 120. Nyan deh. 120 juta untuk jeulamé. Gohlom peunuwoe, gohlom acara. Meunyoe jinoe tameukawen beuna péng 200. 200 juta. Ka? Meunyoe tajak keureuja ngon bot meusiton, nggak ikot-ikot gob tarék-tarék pukat lam bot, ini tarék-tarék nyaréng. Siton takeureuja, tateumé péng 200. Beusot bot gob han tateumé. Makanya kalian orang tua ini kan beusadar keu biôh. Tolonglah kami para pemuda-pemuda ini. Kalon aneuk muda tanyoe meupayeuk-payeuk i gampông. Keuneuk meukawen na péng han sé. Cobalah, adék-adék, cobalah. Daerah Teungku, padit idéh Teungku? Idéh paling tinggi 10 biasanya, standar. 10 ka 60 cit. Meulôn kupeugah lagèe nyoe kon keu proposal untuk lôn, untuk adék-adék lôn, aneuk-aneuk muda. Ilôn ka lheueh kumeukawen. Maka kutuju peugah. Jangan terlalu mahal. Oh, lôn Teungku, kon aneuk lôn Teungku kupeumeuhai jeulamé S1 Teungku, S1. Le tak habéh péng lôn Teungku kupeukuliah aneuk, le habéh péng awak nyan, awak nyan yue bayeue bak kamoe. Nyang kon-kon buet. Aneuk lôn S1 Teungku. Eh, jangan kalian menyangka S1 nyan leubeh that, lam blang meusipreuk S1. Ya, tu tumpah semula S1 jinoe. Turi kalian, tahu kalian. Oh, lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku, mulia. Na keuluwarga lam donya nyoe leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi? Peue taakui keuluwarga tanyoe leubeh gét daripada keuluwarga Nabi? Ndak. Tapi keluarga Nabi, anak satu-satunya Fatimah ketika nikah dengan Saidina Ali, seorang nabi, orang paling mulia, keluarga mulia, apa maharnya? Cuman sebatas baju perang. Bajée prang geujok lé Saidina Ali keu Fatimah. Lôn teurimong nikah Fatimah, aneuk gata ya Rasulullah, ngon jeulamé seperangkat baju perang. Geuh nyan. Na malée Nabi? Tak. Na meurasa rendah? Ndak. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyoe lakée meu'ah ibu, kon lom petu aneuk awak nyoe kon. Oh, lôn han kuat deungoe Teungku, keutan lé keudeh. Na peureulée keu lôn. Sebaik-baik wanita itu wanita yang paling sedikit maharnya. Dan ingat cit tanyoe nyang agam, sebaik-baik laki-laki ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Lagée nyan. Padit jeulamé, Dek? Ikheun kan, 10, 20 bang ék. Agam. Tak agam. Padit jeulamé, Dek? Limong, dua manyam seungoh jeuet, anco agam. Tak baik. Lagée ku. Maknanya agama ingin mendidik kita. Nyang inong sayang keu agam, nyang agam sayang keu i. Nyang inong bék peubrat kamoe agam, nyang agam meunyoe ka lheueh meukawen nyoe na raseuki jok perhiasan keu awak inong. Keu inong tanyoe. Blom meuh meubiôh. Ya nyan. Itu dia, ajaklah. Ibu-ibu jinoe malam nyoe meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe singoh keudeh bak keudè Bireuen jak bloe meuh 10 manyam, galak awak nyan peue han? Meudeungong. Tapi hana peulumpo, hana. Kon hana maksud jih gohlom. Keu nyan. Tanyoe nyang agam, tari deh. Mita raseuki. Ilôn Teungku, nyang na péng Teungku, méuh nyang na lôn peusiak limong manyam jinoe Teungku, lôn umu ka 38 kiban Teungku, lôn keuneuk meukawen Teungku. Lagèe nyoe dek. Ijih kon lagèe nyoe. Ijih tacot boh mamplam nyan ijih meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacot boh bak pucôk. Bak pucôk lagak-lagak boh, gleh-gleh boh mamplam bak pucôk. Lagak-lagak. Tapi meunyoe reunong tanyoe cit 2 mètè, 2 mètè sagai, nyan hana peukarat boh bak pucôk, han trok. Jadi kiban cit Teungku, ya miyueb-miyueb ju. Ka icoh lé jangak Teungku, pokok boh mamplam, hana masalah. Makna jih kiban Teungku, meunyoe teukeudi umpama limong manyam gadih han tateumé. Janda ju. Janda. Nyang saboh-saboh aneuk ah. Daripada hana laén. Peuseulamat janda. Man Teungku, roh nyan Teungku meukawen ngon janda peue ngon gadih Teungku? Ilôn ngon gadih meukawen. Anu, gadih meukawen, mungken ngon janda, mungken ngon janda, ngon gadih meukawen, gadih meukawen. Man keupeue cit Teungku yue kamoe meukawen ngon janda Teungku? Kon kuyue han sép péng. Daripada hana sagai. Janda nyoe. Kalian sangka menikah dengan janda itu hina? Tak. Baginda Nabi berusia 25 tahun menikah dengan seorang janda ketika itu. Siapa? Siti Khadijah berusia 40 tahun. Janda ka meuninggai lakoe bernama Abi Halah. 15 thon tuha Khadijah dibandingkan Rasul. Bahagia Nabi bersama Khadijah. Kon hina tanyoe meukawen ngon janda deh. Man Teungku, bukan Teungku peubuet lagèe Nabi peubuet Teungku. Ya, nek meng nyang, ya, nek meng, kan, ngadi kan, ya. Ya, ji. Bahkan Nabi tak pernah, ingat tu. Selama Nabi meukawen ngon Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén. Tok sidroe Khadijah, aneuk Nabi hampir semuanya lahir daripada rahim yang mulia Siti Khadijah. Terkecuali satu, Ibrahim, lahir dari Maria, yang istri Nabi dari Mesir itu. Itu. Bahagia cit. Makanya ibu-ibu meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe galak keu janda, peugah bak tanyoe, yue ju. Mak, lôn nak meukawen, mak, nyang na méuh limong manyam, kak jih item ngon lôn, mak, ka hayak ju. Asai ka na inong kah daripada meupayeuk-payeuk i gampông, oh, ka. Yue, yue. Lagèe nyan jih. Kan yue. Na masalah. Janda, janda keudeh. Tapi ngon saboh catatan. Bèk awak nyoe mita janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Hanco proyek nyoe. Kon masalah peue laén. Tu tamé ngon Honda, meurumpok ngon ngon, tanyong, tajaweueb hana mangat. Até tajaweueb nyan. Tamé inong nyan u Bireuen, keudroe lampu mirah hai deh. Paih ngon bak sampéng. Pane kajak? Nak jak u Bireuen siat. Deungon ka leuka meukawen, inong kah pak cit, padahai cit likot. Deungon ka leuka meukawen, ma inong kah pak cit. Takeuneuk peugah nyoe hana paih. Han tapeugah kalu kulét puet icu tiet. Tapeugah bak jih lagèe nyoe. Ah, geuhnyoe inong lôn. Ngon tanyoe ikalon ho laén. Tak ngon ipeugah haba. Kupike mak kah. Sakét that até tanyoe ma. Akai kon, cobalah di bawah-bawah itu sikit, nyang aneuk saboh, aneuk dua boh mantong, nyang umu inong nyang 30 atau 35 atau 32, itu kan masih, apa namanya, masih ma ureueng cit, ah, ureueng cit, janda ureueng cit. Ureueng cit, inong cit. Nyan apa-apa itu. Ha. Cuman nyoe bagi adik-adik lôn biôk dek, jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang mereka lebih kaya dibandingkan kalian. Ingat tu baik-baik. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Akan jatuh martabat kalian di kemudian hari. Ureueng inong meunyoe ka le péng, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meudup hana péng mantong ci kalon tanyoe lam rumoh, na seulamat tanyoe. Tanyoe lakoe nyoe bang lam KK kepala keluarga, kepala keluarga tanyoe lam KK, lam KK sagai, lam rumoh kon tanyoe. Awak nyoe kepala keluarga lam rumoh. Ci ujoe tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe, si saboh jeuet. Saboh jeuet tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe. Ujoe tes. Seulamat nyoe meuhan. Oh nyoe, nyan duek hana péng, ma meunyoe kana péng, leubeh. Oh Teungku, ji sayang keu lôn Teungku, ji nyang bloe rukok lôn Teungku, ji nyang bloe Honda Teungku, kemudian ji nyang peudong rumoh Teungku, ji nyang bloe moto Teungku, ji sayang keu lôn Teungku. Adek, sayang itu temporer, dia akan berubah seiring masa dan waktu berjalan. Ingat itu baik-baik. Jangankan ngon inong tanyoe, ngon adek kandong tanyoe kadang-kadang meubutuh, meupaki. Ingat itu, satu rahim kita, satu ibu, dididik lingkungan yang sama. Maka sayang-sayang, cinta-cinta, hana, hana. Bullshit semuanya. Nggak ada. Ya kan? Jadi kiban cit Teungku, ilôn na galak keu sidroe inong kaya Teungku, rab-rab meutunangan kamoe Teungku, pukul-puputôh Teungku, kumita inong laén, bèk cit. Bunoe bèk ngon inong kaya Teungku peugah, meunoe deh. Kalian jangan salah paham dulu. Ayo. Jeuet tameukawen ngon inong kaya, pertama beusaba. Teukeudi teunak tanyoe singoh ék tateun. Nyan jeuet. Bèk lé tapeugah haba, mandum lôn tukang bloe, teupeue droeneuh. Ha, ék duek inoe rumoh lôn, nak woe rumoh ma neuh. Beudak ék tateun. Hana kuwoe rumoh ma lôn ku, inoe ju takheun. Beu ék tanyoe lagèe nyan. Nyan jeuet. Atau yang kedua ada syaratnya lagi. Boleh kita nikah bersama mereka, bèk meugantung bak hareuta awak nyan. Bèk rukok bak péng inong. Miet Honda bak péng inong. Beugigeh tanyoe, beuna useuha tanyoe. Dak jeuet ka han ék tapeupunoh keuwajiban jih, nyang keupeurluan tanyoe, keupeurluan kita, jangan minta sama dia. Nyan, meunyoe ijok laén. Empat péng 1 juta, bang, keu jajan miuk. Cok! Teukeudi peugah singoh nyan péng 1 juta lôn jok, soe yue jok, soe yue jok, soe yue jok. Na kulakèe? Nyek-nyek dah ka kutapi binti. Nyang bèk lakèe. Woe inong keureuja, kok boh dek, kok boh, kok boh. Miet Honda abéh dek, kok miet Honda saboh. Bloe kok boh. Bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh. Pe. Tapi kalau inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe, wajéb. Kalian jangan lari daripada harta suami kalian. Karena di sana ada hak kalian di sana. Hana geujok, cok. Lakèe. Lakèe beugèt-gèt. Coba péng. Meunyoe peureulèe asah seukin ilèe. Tunyok bak lakoe. Ngon seukin. Lôn peureulèe péng 200. Meunyoe hana potong bèk-bèk ansa. Jeuet awak nyoe lakèe, na hak awak nyoe bak kamoe. Kamoe agam hana hak kamoe bak awak nyoe. Makanya adik-adik, coba berusaha kalian. Syarat yang kedua, bagaimana caranya Teungku? Cara yang kedua, jeuet tameukawen ngon inong nyang leubeh daripada tanyoe, cara jih bèk meugantung. Karena bèk meugantung nyoe, tanyoe beuna usaha. Maka jih adék, tanyoe usaha. Yoh gohlom meukawen usaha. Keureuja tanyoe. Ka lheueh kumita keureuja han kuteumé Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Mita. Ka lheueh Teungku, mita lom. Hana Teungku, jak lom. Inoe peue pekerjaan nyang pada umumnya peue? Ya, meulaôt, jak meulaôt. Ka ijo badan lôn Teungku hana meuteumé sapeue Teungku. Karat lom. Ijih kon woe laôt na boh sunscreen. Pakai inoe. Pakai lulur kalian. Ah, hana payah beda lulur Teungku. Hana masalah. Itanyoe agam adak ijo-ijo, tak na nyang galak. Tenang tau awak nyoe, tapi meunyoe inong ijo. Kalian adék-adék lôn, adék-adék lôn. Badan tumbon, idong kumang, itam. Rebon awak nyoe. Sigoe nyoe klakson, tet sigoe klakson. Kana ureueng kalon. Kana ureueng kalon. Walaupun rebon rental. Na ureueng kalon. Tenang na kalian. Jangan peduli kalian hancur muka kalian di laut sana. Masih ada bidadari-bidadari yang sedang menunggu kepulangan kalian. Tenang dah awak nyoe. Tak aju. Kerja. Tak aju péng. Kali kujo jak ngon bot nyan Teungku, han teumeung eungkôt Teungku. Mita bot laén. Hai tem pakat Teungku, paksa. Meunyoe peureulée, yue bloe bot bak ayah saboh. Iyah lôn hana péng Teungku, yue mutang. Kok jawab nyoe beuna keureuja. Bék isi yue mutang ayah keu nyan. Keureuja, keureuja, keureuja. Sabab keu nyoe. Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Dari seorang yang paling bawah, bisa Allah angkat menjadi orang yang paling atas. Sidroe ureuëng nyang paleng kaya di ateueh, bisa Allah jerumuskan ke jurang kehinaan, yaitu kemiskinan di masa yang akan datang. Itu kemauan Allah. Ilôn Teungku hai ku usaha lé Teungku, syahana kaya lôn Teungku, hana seunang lôn Teungku. Ilôn dari nek lôn cit ka lagée nyoe udeb Teungku, yah lôn lagée nyoe, nek lôn lagée nyoe, nek lôn daripada nek lôn lagée nyoe cit, nek lôn daripada nek nyoe lagée nyoe cit. Muda lôn tanyong-tanyong bak nek-nek lôn nyang laén Teungku, nek-nek lôn nyan lagée nyoe cit udeb Teungku. Hana peue kukarat lé Teungku cit. Oh ndak, jangan kayak gitu. Nasib itu tak sama. Takdir itu berbeda. Cuman waktunya saja belum tiba. Usaha kalian. Udah semangat, usaha. Ilôn Teungku bot nyang le raseuki Teungku, kon bot nyang le raseuki kuikot lôn Teungku. Meunan kuikot lôn ka hana raseuki lé Teungku. Biasa Teungku meuton-ton ipuwoe eungkot, meunyan kutamong lôn Teungku bék sikan bibeur hai teumé Teungku. Cit hana raseuki lôn Teungku, bék meunan. Jangan kita peto Allah Taala. Nah, boleh kayak gitu. Jadi kiban secara Teungku, jak. Ingat awak nyoe satu cerita, nyoe ulang kaji tanyoe biôk. Na saboh cerita. Dilée, dulu, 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 nyoe dulu. Ada seorang anak dayah, aneuk dayah, woe gampông, ka 15 thon di dayah, kong ka wajar woe gampông. Umu 15 tamong u dayah, bak SMP, kemudian woe 15 thon ukeue. Ka umu 30, barô woe gampông. Trok u gampông ka lheueh seumeubeuet i dayah woe gampông. Tanyoe aneuk dayah watée woe u gampông nyoe adek mang cak gak meukarat yo. Keureuja cak hana tem jok keu tanyoe. Igoe ipike tanyoe mangat dak aneuk dayah nyoe. Raseuki mudah, geujamin lé Allah Taala. Padahai rukok lam puténg, lam asbak ka habéh puténg tapeusapat. Dah, na aneuk muda nyoe woe. Rukok bak mak, rukok bak ayah, lakée keureuja, keureuja bangunan, bang. Ban jok lôn keureuja, bang. Keu lewat keureuja bangunan teungku, teungku hana cocok mak sumen, ancu jaroe teungku. Teungku geusayang lé Allah Taala, raseuki teungku cit ka geujamin lé Allah Taala. Bék keunoe teungku nyoe, keunoe bah keubuet kamoe. Ata tanyoe dong tanggong raseuki awak nyan hana. Nah. Adi ka siuroe dua uroe lhée uroe sibuleuen di gampông hana keureuja. Rukok ka mulai putôh-putôh. Ka 2 buleuen di gampông hana keureuja. Ureuëng maté pih hana. Meunyoe na ureuëng meuninggai kon seulamat biôk. Enteuk dah hana peue laén, enteuk sama-sama diah kon kana cit. Sabab tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala hana teuntée. Gob musibah tanyoe raseuki. Keunyai jih. Gob meucre. Janda raseuki. Keunyai cit, cit ka lagée nyan jih cara geujok lé Allah Taala. Sayang Tuhan hana tuoh tanyoe. Dah? Ayo. Tadi hai iteun lé aneuk muda nyoe peugah keu bak mak. Mak, mak peukawen lôn, mak. Jra dak lôn udeb lagée nyoe, mak. Lheueh péng tan inong tan mak peukawen lôn. Lheueh péng tan lakée meukawen lôn, ka meunyek-nyek dak. Makanya nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, adik, kalian apabila nanti ingin menikah, jangan kalian minta nikah pada ayah kalian. Bék lakée meukawen bak ayah. Bak soe cit, bak mak lakée. Meunyoe bak ayah lakée meukawen, maté rasa tadeungoe jawaban. Sabab ayah tanyoe kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Geupike ukeue. Hana geupike jinoe ukeue. Teukalon ayah tanyoe pakon jeuet deuh tuha, tuha gobnyan daripada umu pakon, karena ukeue geupike. Ukeue. Ilôn dak jeuet 20 thon ukeue aneuk lôn bék lagée lôn. Gobnyan kalon teuntée trok 20 thon. 20 thon ukeue ka geupike. Nyan duek, inong han. Uroe nyoe keusingoh beungoh, singoh beungoh, keusingoh, singoh beungoh, keusingoh, lagée nyan nyoe. Nyan dah jih. Lumrah lagée nyan. Meunyoe yah tanyoe geuseumike, geuseuleusai masalah ngon akal, ukeue. Lakée bak yah tanyoe meukawen. Yah, lôn nyan aneuk meukawen. Manyak keu mantong. Ya aneuk sijih bali meukawen ka itu maleuek keu debu kah? Keureuja kok lagée kok, keureuja, lheueh keureuja baru kawen. Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa tanyoe. Tapi mak tanyoe ngon perasaan. Mak, nyoe nyoe. Lôn keuneuk meukawen, Mak. Uma neuh ubit dah ka mantong. Gohlom trok masa kah, Mak. Aneuk mak cék jih imuyueb lôn umu, Mak, ka dua boh aneuk jih. Lôn gohlom bak meukawen, Mak. Man na péng kah? Paléng nyang geuseuôt lé mak nyoe. Man na péng kah? Siteungoh ka na, Mak. Man siteungoh teuk? Mak lakée bantu bak ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah yah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Macam-macam yah tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe keu nyoe. Rata-rata lakoe yo keu inong. Adak beuraya badan, misé ha. Takalon meurumpok yo tanyoe, ngon inong layé. Layé. Pistol geumat, tum, tum, tum. AK-47, M16 geumat. Meunyoe ngon inong, cayé tanyoe. Teungku lagée nyan jih. Meunyoe ateueh mimbar, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Meunyoe meurumpok ngon inong, ujoe boh. Nyan deungoe lé inong tu habéh lom deuh. Ban tapeugah lagée nyoe, ban takalon ateueh muka. Oh. Gitu. Yah tanyoe yo gobnyan keu mak tanyoe daripada keu Tuhan. Jeuet geutinggai seumayang demi geupeuseunang até mak tanyoe. Nyang keu tanda anda, ujoe kalon, ha, na paté, ujoe kalon. Lom biôh lôn peugah, nyan terjemah sidroe-droe jua. Dah. Nyoe kali tapeugah bak mak tanyoe, teuk malam watée geuéh ngon yah tanyoe. Nyang geupeugah lé mak tanyoe. Eh, maté lampu-lampu, eh. Lagée éh. Nyoe mak tanyoe kalon blah deh, yah tanyoe kalon blah deh, ci pupok rung awak ah. Nyan lam seupôt ah keu meusah awak ah. Na bahasa isyarah awak ah. Bék tanyoe Iblih hana jiteupeue. Ayah hai. Keu lé mak nyoe. Lagée su rimueng meucupet nyan na. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakée meukawen. Sang ka jeuet tapeukawen. Ka 28 thon umu. Kheun lé yah tanyoe peue meukawen manyak-manyak. Geubeudôh jumak tanyoe biôk geubeudôh sikan badan. Geupeukeue tu yah tanyoe. Itanyoe nyoe rayeuk that meukawen ngon lôn. Meu-SMA hana tamat, teukarat meukawen. Nyoe ka bak aneuk ka hanjeuet, yah nyoe blek-blek meudan teupot. Putôh dah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Peukawen nyoe ka jeuet peukawen nyan. Daripada meukawen keudroe jeuet. Si a-a imai inong gob, aneuk inong gob jeuet. Nyan, paléng peugah lé yah tanyoe. Mai lakée meukawen péng ka na bak jih. Siteungoh ka na bak jih, seuôt lé mak tanyoe. Ka seuuem mak tanyoe panas, lam kipah angén seuuem. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh teuk bak ijak. Man keupeue jak ayah ai? Mai lôn hana péng. Nyan leumo nyang pijuet-pijuet nyang rak-rak itak lé geulanteue peuet boh ha. Peubloe keudeh. Peukawen aneuk. Tapeusapat, peusapat, peusapat, maté, pajoh di tanoh, habéh. Nyang aneuk ada peukawen. Peukawen. Paléng yah tanyoe peue kheun? Nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet, aju lanjut ju. Tanyoe meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe deh, insya Allah yah tanyoe nyan. Sibak rukok teuk seuleusai. Nyoe kheun lé awak nyan peue? Sibak rukok luwa nanggroe merdeka. Iék tsunami habéh. Bi merdeka tanyoe. Alah. Ilôn watée nyan mantong ubit, lôn mantong SD, lôn watée karu-karu GAM mantong SD. Akhirnya. Dah. Nah, ju. Oh, watée damai ka SMP ya. SMP deh. 2004 itu sudah di dayah saya. SMP. Dah lah ya. Nyoe peue nyoe? Oh, aneuk muda pun nyoe ka lakée meukawen bak yah, bak ma. Mak peukawen lôn, mak. Meunyoe han silap lôn singoh mak, hék mak didik lôn, ibapo kupiah, ibapo ijakong, roh kumé aneuk gadih gob singoh mak. Lagak-lagak that aneuk gadih nyoe. Mak peukawen lôn. Pokoknya mak peukawen lôn, mak. Oke, ndak apa-apa, baik. Nanti ayah ngomong, mamak ngomong dulu sama mamak, sama ayahmu. Jeuet. Jadi, mak aneuk muda cit ureueng hana, rumoh papeuen mantong. Ha. Malam marit ngon ayah. Aneuk nyan lakèe meukawen. Jeuet nyan lakèe meukawen ka keuh, meunyoe hana péng, mita-mita, tausaha, meukawen ju. Mang ka 30 umu ka jeuet. Meunyoe 40 teungoh takot hana soe nak su lé. Ka jeuet. 30 ka jeuet. Ka jeuet, kawen. Akhé singoh beungoh tanyong lé mak. Neuk, peu kana calon bak kah, peu mak mita calon keu kah? Sabab 2 buleuen barô i gampông, kah hana calon lom. Peu kana calon bak kah, neuk, peu mak mita calon keu kah? Peu iseuôt lé aneuk, kana calon bak lôn mak. Bagah dak kau ka teumé? Ma, pane trép buet nyan. Mak jak kalon ju. Soe? Aneuk bapak pulan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Aneuk juragan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Nyan yue jak kalon. Ban jipeugah nyan bak mak, ilap lambung mak ai. Keu lé mak ai. Keu lé mak watèe nyan. Neuk, bèk ngon nyan han jeuet. Nyan ureueng kaya meutuwah, han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék, tanyoe ureueng hana neuk, beukatèe droe kah. Ngon nyang laén-laén han jeuet neuk, nyoe ngon aneuk mak cék mak na idéh ban iwoe cit di meurudu, di meurudu idéh na cit ban iwoe i dayah jeuet, jeuet. Ilôn han mak, ilôn pokok ngon nyan. Meunyoe kon ngon nyan bèk lé. Ah, nyan ureueng kaya neuk, ureueng kaya mak keu lé aneuk. Kaya mereka itu di dunia, mak. Watèe tamong lam kubu sama ngon tanyoe cit. Ngon lhèe lapéh ija kapan, tanoh keu bantai, papeuen keu reundak sama, mak. Tak ada dia bawa satu ban mobilnya ke dalam kerendanya, ndak ada. Hana imè meuh keunan lam maté-maté, mak, sama tanyoe, mak. Cuman tanyoe kadang mak ureueng hana nyoe, ureueng gasien. Suuzan kita kepada orang kaya. Kadang ureueng kaya gleh até, kadang geupreh tanyoe untuk jeuet keu meulintèe gobnyan. Oh, cit. Oke, singoh mak jak. Gèt. Meunyoe oh singoh mak jak, mak jak ju. Mak kalon ju bèk teulat that, singoh awai cok gob. Mana padit uroe lôn kalon-kalon jih. Gèt. Singoh pakat ayah, ayah pih teukeujot cit bèk deungoe nyan. Eh, tateujeuet jak, taujoe jak ju ilèe. Oh, meunyoe hana teurimong ka keuh. Taujoe jak, tapeuseutôt keu aneuk ilèe. Nyang aneuk sineuk sabab. Ayah, tanyoe meunyoe tajak rumoh gob kon tamè oleh-oleh. Man tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Trok keunan rumoh gob, pintoe, trok rumoh gob, pintoe mantong rab dua kubik papeuen. Pintoe. Keu lé ayah, mak, raya that pintoe. Meunyoe ubé noe pintoe, soe i dalam, soe i dalam. Geutok pintoe. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana nyoe kakak bak jok saleuem tong ka meuri. Cit iteupeue jih lé ureueng tanyoe ureueng hana. Assalamualaikum. Kesalam. Oke, dalam. Buka pintu. Oh, makcik, makcik piôh, makcik. Gèt. Nyan kalau lagèe nyan tanyoe ureueng hana. Gèt. Ha, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Meukeupeu makcik mè-mè lagèe nyan makcik? Hana peue, hana peue. Mungkin nyoe hana yum bak ibu kadang nyoe, tapi meuyum that bak kamoe, beutôi. Cok lé ibu nyan, mè bak dapu. Tamong bu, tamong. Lagèe nyan tamong, aleue granit mandum. Itanyoe biasa di rumoh tanoh aleue. Nyoe granit kon deuh tanyoe lah nyan. Keu lé mak, mak, oh deuh tanyoe lah nyoe. Keu bak ayah gèt-gèt meusireuk. Gèt. Akhé bu peue? Duduek bu, ikheun ni. Yue duek. Ha, kalon. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Bak duek. Contoh. Nyoe contoh. Hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Sakét mat hati-hati ni. Ka sakét teuôt-teuôt ka lôn dong. Nyoe contoh. Contoh. Tapi han kubeudôh lé. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, meuah ibu boh. Oke, meuah, Pak. Nyoe contoh. Ah, cit kalon keunoe teuk. Allahu Akbar. Alah hoi, mangat taduek keuhai. Aduh. Hah. Oh, nyoe ka jadi piôh, hom. Ha, kalon keunoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Ha, sama berarti awak nyoe ngon lôn. Sama pikeran nyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana tajak rumoh ureueng kaya, kiban taduek keu nyoe? Na nyang jeungeut lom kaya. Bék tameusadeue, tamumat hana tijeuet. Nyoe keuh. Meunyoe tanyoe piep rukok, bah, meunyoe rumoh ureuëng kaya taduek. Ayo. Kon lagée nyoe tamat rukok. Nyoe ureuëng kaya taduek. Ayo. Nyoe lagée nyoe. Nyoe piep putéh, nyoe piep sampu. Ha, kon lagée nyoe. Hana cit lagée nyoe. Kiban cit, ha, mat rukok tanyoe. Rot rukok nyoe ka meuri. Dah? Hana kubeudôh lé, maté han kubeudôh lé. Maté. Na keuseumpatan tajak beudôh bak awai lom. Igoe abéh péng imita kursi. Ilôn pré hana kuat duek. Ah, rot tanyoe. Anggota DPRK padit abéh. Awak CMM sapo awak nyan abéh mita kursi, tapi na nyang hana teumé cit. Ilôn ata kana, hana kuat duek, mangkot. Dah, dah. Keumah ibu lôn di ateueh boh kuduek, kieng kai ngop-ngop dak ka. Leulah ka ibu, leulah. Dah, halo. Beuôt ie nyan. Beuôt ie. Nyoe hana kujép ie. Awaknyan cit brok dah sangka awaknyan keu lôn. Hai, tanyoe tajak meujamé kon ibeuôt ie. Ibeuôt ie, jép ie. Ha. Glah rumoh ureuëng kaya kon beda ngon rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe nyang 16 ribèe silusen na. Nyang panyang na. Nyang keu nyan taboh ju glah. Mam, ureuëng tanyoe sikali lagée nyan biasa, kon ibu undang lôn lagée nyan cit. Meunyoe rumoh ureuëng kaya, jok kalon glah hai. Nyang geunteng kieng. Nyang lagée nyoe, nyang lagée nyoe, kiban-kiban hana teutu'oh pih. Kemudian ie rumoh ureuëng kaya beda ngon ie rumoh tanyoe. Ha kan? Tanyoe kupi, teh, teh, kupi, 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 kupi, teh, teh, kupi. Nyang keu nyan dong tanyoe. Ya kan? Nyoe rumoh ureuëng kaya na sanger espresso, na jih, na nyoe, na soda badeuk keu inan, na ie janeng keu inan. Na teumasuk ie jahanam na cit inan. Pokok macam-macam ie. Ingat dek, nyoe keu peulajaran. Apabila tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe singoh nyang kaya, nyang gasien. Tajak rumoh syedara tanyoe nyang gasien. Gobnyan ureuëng hana. Geumita kupi, geubot keu tanyoe, geujok keu tanyoe kupi. Ingat, nyoe kupi di rumoh syedara tanyoe ureuëng nyang kureueng mampu, jieb beuhabéh. Jieb. Jieb beuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe kupi nyan habéh. Habéh tajieb. Seunang até gobnyan. Lôn lambung Teungku, jieb ju ilée, lé jandeuek baru pike keu lambung. Jieb ju ilée. Tapi, nyan tapi, meunyoe tajak meujamé u rumoh ureuëng kaya, walaupun ie nyan mangat hantom tajieb. Bék peuhabéh. Bék deuh that klat tanyoe. Bék meuri that. Kadang ti iboh ie, ente koi hana tateupeue cit hantom takalon ka warna-warni ie lagée nyan. Ka lagée pelangi. Ie janeng na biôk inan, ie jahanam biôk, soda badeuk biôk, iboh susu, kemudian jampu mandum. Meunan tajieb, bismillah, pup that mangat. Mak mangat that hantom kujieb siumu udeb lôn. Hantom kujieb. Nyan bék enteuk lagée nyoe. Buak, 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 bék lagée nyan. Malée tanyoe. Ha, simangat-mangat ie siteungoh tinggai. Walaupun watée woe ku takalon lom keunan. Dah, awak nyoe duek, ka jeuet duek. Mak aneuk muda nyoe inoe, ayah inoe, kemudian mak ureuëng kaya inan, kemudian ayah inan, jeuet duek. Beukupi, jak jeuet. Tanyong lé ibu nyan, lé peurumoh ureuëng kaya. Jadi, teukedatangan makcik keunoe hantom nangka nyoe, makcik, peue tujuan makcik? Oh, lagée nyoe, pertama sekali untuk sambung taloe syedara, silaturahmi. Yang kedua, ilôn na aneuk ban iwoe i dayah, ka 15 thon i dayah. Reuncana jih keuneuk meukawen. Kemudian, lôn tanyong bak jih, iji galak keu aneuk ibu, ma meunyoe trok lôn keunoe nyoe, pertama, lôn jak tanyong aneuk ibu nyan ka na nyang tanda. Teuiem watée nyan ureuëng kaya nyan watée nyan geupeugah, "Bu, seunang that até lôn, Bu, meunyoe nyoe tujuan Ibu jak bak lôn, Bu. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang ureuëng laén nyoe han item jak kalon aneuëk lôn bu, kon peulaén ipike lôn piléh-piléh meulintée. Padahai ku seumangat, ku seumangat. Dak hareuta hana le meubiôk ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak lôn, hana kumita meulintée lôn nyang kaya. Ilôn peureulée keu meulintée jinoe bu jak jeuet kalau bisa beuna lhée peukara. Nyang peurtama, trok watée seumayang iteupeue seumayang. Trok watée deuk iteupeue meumita. Keumudian, meunyoe salah aneuëk kamoe nyang jeuet keu inong jih, item didik kareuna aneuëk lôn minim that iéleumé agama. Nyan nyang lôn preh-preh meulintée trok mak sigam nyan untông dak, untông cukéh lé yah ka raseuki aneuëk tanyoe tangoe. Ui, untông tajak, meunyoe hana tajak icok lé gob pri tanyoe. Mampa cit lagée ipeugah lé aneuëk tanyoe. Tasah ngon yah. Alhamdulillah, Bu, meunyoe ka lagée nyan, Bu, mungkin na karakter nyan bak aneuëk kamoe, dak hana le meubiôk, dak hana malem that ka iteumeubeuet siat di dayah, Bu. Alhamdulillah, Bu, makcik, kheun lé ibu nyan. Awak nyoe ayah ngon ayah kim-kim dong. Sebab nyoe urusan nyoe cit urusan mak ilée, oh. Di lagée nyoe, Bu, lagée nyoe, Bu. Kon nyoe kamoe peuteuntée, nyoe ka kamoe deungoe lagée nyoe, alhamdulillah lapang dada kamoe, Bu. Kamoe ureuëng hana, Bu. Kemudian kamoe jak tanyong bak ibu, padit jeuet kamoe mé jeulamé keu aneuëk ibu. Enteuk supaya kamoe pakat-pakat ideh di rumoh. Kamoe ureuëng hana cit. Ha, lagée nyan. Pike enteuk kan gak-gak dua manyam, lagée nyan kan. Mau manyam, lagée nyan. Peugah lé ibu nyan, lagée nyoe, makcik. Jeulamé aneuëk lôn ka lheueh kamoe mupakat, sabab nyan sidroe aneuëk kamoe, makcik. Nyan sidroe aneuëk kamoe. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon yah, hai jeulamé aneuëk kamoe, hana le, Bu. Seugeunggam mutiara. Bah ideungoe seugeunggam mutiara dua goe ilap lambung mak ai. Ya, hai cit peugah cuba mak, ya, oh, ya, oh, ya, oh. Kheun lé mak ai, preh jinoe, preh lé. Inoe keu ureuëng inong nyoe walaupun rot teutap ibeudôh. Walaupun terasa tak ada, teutap geupeudeuh cit. Emang meunyoe bak peuteun ureuëng inong leubeh. Beda ngon agam. Agam nyoe han keu han ju. Inong han. Nyek, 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 lom. Dah. Oh, alhamdulillah, Bu, ka lheueh kamoe deungoe, Bu. Berarti padit noe, Bu, seureugam peue nan inoe, Bu? Seureugam mutiara, makcik. Oh, alhamdulillah, seureugam mutiara. Lati, bék seureugam meusineuk hantom kukalon dari nek lôn, dari nek lôn. Ka jeuet, Bu, nyoe kamoe woe ilée, kamoe mupakat-pakat ilée. Padahai mupakat cit hana lé, ya. Mampu dah mupakat, meusineuk dan peue dah mupakat. Kamoe mupakat ilée, pakat peugah mantong. Insya Allah meunyoe jadeh buleuen ukeue kamoe hadir keunoe, Bu. Tapi meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana deuh lé bulée mata lôn keunoe. Wak woe, Bu, gét. Hana neujép ie lé, hana payah lé lambung ikeu ni. Beurangkat woe. Iya hai cit hana tupat lé dijak deh woe. Mak ai watée woe mpék-pék watée nyan bak yah, yah deungoe dong. Peugah aneuëk ureuëng saja hana utak, peumalée-malée ureuëng tuha nyoe keu nyoe. Ka tapeugah bék ngon nyai nyan cit iju. Lagée nyoe nyang inong laén dum meutamon inoe lam gampông inong nyoe cit iju. Aneuëk watée cit ka ipreh di rumoh, preh keusimpulan. Preh jawaban. Meunan trok u rumoh mak ai cit ka seb hék ijak, hék umpat pép lom. Meunan trok u rumoh geutok pintoe, keumudian buka pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ikheun lé aneuëk. Meunan tamong mak nyan jui tanyong lé aneuëk. "Kiban mak, iteurimong lôn mak?" "Ma aku." Aku peugah bék ngon jih, ngon nyan cit ka karab. Peugah nyan ureuëng kaya kon leting tanyoe, kon hak tanyoe, han trok reunong tanyoe, han trok reunyeun tanyoe ngon taék keunan cit kayu. Ka peumalée-malée lôn kah ngon ayah kah. Hana akai kah. Ujok bak beuet kah beuna akai kah, hana kateupeue kah. Ka malée-malée lôn. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak, hana geuteurimong. Kon hana iteurimong. Iteurimong kah. Meukeujeuet cit mak, meuhai jeulamé meuhai. Mak padit jeulamé mak, seureugam mutiara. Mutiara meunyoe seureugam padit iyue mé mak. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah han sép péng. Bék kayue lé nyan keunan, malée lôn. Mak. Bék meunan, mak. Allah Maha Kaya, mak. Mak ai ka ilap. Aneuëk mantong ipeugah lagée nyan. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Neuk, ka kuteupeue meutuwah Allah Maha Kaya, neuk. Tapi kah gasien. Ka kuteupeue kah? Kah gasien. Kiban lé mak, mak lagèe hana yakin keu Tuhan keudéh. Keu lé mak kai beudôh mak kai lap. Ka deungoe beugèt nyoe, meutuah. Imak dak hana trép lagèe kah bak dayah na cit siat mak duek bak dayah. Na trép. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan meutuah hana lahé kah. Nyang model ayah kah, yakin kah lahé kah? Ya, keunyoe-keunyoe. Yakin mak keu Tuhan meutuah. Cuman peureulèe kah teupeue. Raseuki nyoe memang dari Allah Taala beutayakin, tapi Allah geujok meulalui seubab nyoe, seubab. Meunyoe na bot yah kah meu-15 boh, na pukat kadang meu-30 boh. Mungkin ngon nyan bot nyan jeuet keu seubab geujok seureugam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak bot gob. Na ka teupeue kah? Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, Mak. Yah, peumeu'ah desya lôn, yah. Kon tujuan lôn peumalèe mak uroe nyoe, Mak. Kon tujuan lôn keu peulaén, Mak. Lôn jana lôn useuha, Mak, supaya teumé lôn ikot sunnah Rasulullah. Kon tujuan lôn peumalèe, Mak. Mak, peuamphon desya lôn, Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, Mak. Mak watèe peugah lé aneuk lagèe nyan, ka imo, Mak. Ah, meu'ah jih dan, ya, Mak. Meunan mak gasien lagèe nyoe ngon ayah kah hana meuteumé kah meukawen ngon nyan. Padahai kah aneuk sidroe kon peue ka lakèe beuna mak, keuadaan kamoe ka kalon keu yah kah bak meumita, hana teupeue beungoh, hana teupeue seupôt, teutap geumeumita cit. Tapi 'et noe kadar raseuki geujok lé Allah Taala kah peumeu'ah cit desya mak, hana teumé mak peubahgia kah meutuah. Gèt mak, mak hana salah mak. Ipike lé mak, ka aman. Sekali lagèe mak. Kheun lé aneuk lom, "Mutiara pat iduek, Mak?" Diulang lom. Teungoh mo mak itu iem. Kheun bak yah hai. Neupeugah siat hai kuteun ni. Enteuk ku hamok ma jih enteuk. Neupeugah sigoe pat iduek mutiara. Peugah lé yah hai. Yah mantong slow dah nyan. Meunyoe méuh lam gunong, lam batèe nyoe. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt. Lagèe nyan. Jadi nyoe bak teungoh laôt kiban cara tacok yah. Ka ilap yah hai. Cit ka dari bunoe kon keunong dot yah hai bak mak hai. Nyoe lagèe nyoe ma neuh. Dak tanyoe dak ilap jih. Kheun lé yah lagèe nyoe. Neuh. Mutiara nyan bak teungoh laôt i dalam. Hana cara cok meutuah. Meunyoe tanom han sép nafah maté. Jih han tateumé nyawöng abéh. Oh, bak teungoh laôt, ya, bak teungoh laôt. Ajeut, makasih ya jawabannya. Geujak u likot moh cok plôk cèt. Peu drom, drom, drom cèt. Drom, drom, drom cat. Drom cat, ya. Start Honda beurangkat ju binéh laôt. Binéh laôt jak. Doa mak. Ho ka jak? Kuat minta mutiara mak. Kheun lé mak ka ilap aneuk tanyoe. Hui, tajok bak beuet supaya sadar, nyoe kon sadar, ya Allah, ya Tuhanku, paki untông aneuk lôn, ya Allah. Nyoe bi-bi inom maté. Aneuk muda nyan tumpang Honda nyan jak binéh laôt, jiuko ju toh binéh, toh teungoh. Peugah lé ayah lôn bak teungoh laôt, entang toh teungoh, jiuko ju. Nyoe teungoh. Jiteuingat peue, "Man jadda wajada," soe sunggoh-sunggoh pasti dan yakin dia kepada Allah, pasti Allah akan membantu hambanya. Nan trok itôn ju bak laôt inan, ipeuleukot ju laôt, ipeuleukot laôt, iseuet laôt, iseuet. Ipeudada inoe ibu bapak nyoe tapeusapat ureueng pungo mandum. Ureueng pungo tapeusapat mandum, nyan tajok plôk saboh-saboh tayue seuet laôt item. Ureueng pungo item. Nyoe iseuet, mangkon leubeh nyoe ngon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Iseuet ju. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet ju. Nyoe gohlom icok jih ka abéh itron, nyoe gohlom icok jih ka abéh itron. Bak-bak sot ie na. Ilewat ureueng kalon, peue ka peubuet nyan? Man jadda wajada ya wa, man jadda wajada, man jadda. Ijih nyan dah bak bah ai. Man jadda wajada. Man jadda wajada, man jadda wajada. Ikheun lé mak watèe nyan bak yah, "Ci nak kalon aneuk ilèe." Pat i ka, ho. Seutôt lé yah, bai kalon lé yah nyan neuk kawoe neuk, "Man jadda wajada ya, man jadda wajada." Yah payah woe, peugah bak mak, ngon wan jada, wan jada nyan keunoe. Trok mak keunan jak intat bu, jok bu. Dari beungoh trok seupôt, lôn mayang luhô, lheueh nyan isambong lom, mayang asa isambong lom, mayang maghrib isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang isya isambong teungoh malam, ka hék teungeut inan. Kemudian singoh isambong lom. Ukuran ureueng ka abéh peunoh bak binéh laôt jak kalon jih. Geutanyoe sibak cah jih takalon nyang aneh-aneh. Nyang agak-agak ilap ureueng bacut nyan jih takalon nyan. Meususon ureueng keunan. Ka jeuet keu barang antik bak tanyoe. Na nyang mé, ureueng nyang jak na nyang mé aneuk lom. Peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih boh. Utak taku kah bèk malèe-malèe tu." Dah, ijih hana peduli. Manjada wajada, manjada wajada, manjada wajada, manjada. Di hari ketiga, selesai asar, ternyata Allah mengabulkan permohonan pemuda ini. Lheueh asar, malaikat, kheun Allah Taala. Na lôn, ya Allah. Droeneuh bumoe keudeh. Peudada Bireuen. Ijih, ya Allah. Peugah bak eungkôt daerah Peudada siat yue mindah u Banda Aceh. Lôn keuneuk putôh laôt. Na hamba lôn yang begitu yakin dia butuh mutiara, ingin mengikuti sunnah Rasulku. Dia butuh mutiara, keuneuk lôn putôh laôt. Ha, awak nyoe jih minta mutiara. Lah, eungkôt, yue mindah keudeh, meunyoe seulamat. Kibut droe malaikat, malaikat hana protes. Lôn dong malaikat. Laôt na. Oh, inan laôt. Pat laôt. Inan. Dong na bak teungoh na. Geuhôi eungkôt lé malaikat geuhôi. Para ikan semuanya, tulông teungoh siat na pengumuman. Beudôh eungkôt Todak, Jeurubok, Cualé, Kuta Lokiing, Bing, Geuteum. Geuteum adalah laôt. King Crab. King Crab Alaska, Teungku, na ijak keunan uroe nyan. Jinoe King Crab kon kana di Banda Aceh ka? Tahu kalian kan? Tapi meunyoe han sép péng bèk duek inan. Kanjai tanyoe. Tanyong ilèe, "Bang, King Crab nyan padit yue meusaboh?" Ha, tanyong ilèe. Bèk péng, bèk péng 500 untuk duek inan. Pakat ngon dah. King Crab mana? King Crab, péng 500. Tinggai KTP tanyoe inan tu. Pak Sidik. Lôn sebetulnya na undangan cit uroe minggu nyang keunan bak keudè. Bak lôn bak Kupi Nanggroe juga bertemu dengan beliau. Insya Allah mudah-mudahan berkah usaha beliau. Ya hantom-hantom takalon. Na nyang peugah awak, na cit nyang peugah nyang kurungkong. Itu hantom kukalon cit kurungkong lagèe nyan. Nyang panyang na gaki. Peugah Bing Alaska lé peue, pokok jih lagèe nyan keuh Bing Alaska. Alaska lé pat lom kutupat that. Pasal lôn lewat Meurudu wék wie nyang keunan Alaska. Dah. Di ka abéh teungoh mandum eungkôt, peugah lé malaikat, "Malaikat, eungkôt." Kheun lé Allah Taala, "Awak nyoe yue minah siat keudeh u laôt Banda." Peue jeuet malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Hana. Maka jeuet cit geuputôh laôt lé Allah Taala. Kheun lé malaikat. Tunyok bak ureueng teumeuseuet. Kalon lé eungkôt mak teungoh teumeuseuet. Kheun lé eungkôt watèe nyan. Malaikat, bèk ilèe bah kamoe meudoa bak Allah Taala. Jeuet, doa bak Allah Taala. Ya Allah, bèk neuputôh laôt, ya Allah. Apa hajat pemuda nyan mencari mutiara, biarkan kami yang mengantarnya ke tepian, ya Allah. Geuteurimong doa eungkôt watèe nyan lé Allah Taala. Dah, dah minta. Akhé jih jak mita eungkôt, jak mita lé eungkôt. Pak keuchik eungkôt watèe nyan, boh ketua pemuda eungkôt. Mangat, mangat. Nyoe mangat bagah muphom, mangat bagah pan. Padahai hana keuchik eungkôt. Nyoe bagah-bagah muphom. Kheun lé pak keuchik eungkôt. Ketua pemuda? Na lôn pak keuchik. Pakak na aneuk muda siat mita mutiara sineuk sapo meuyak binéh deh. Jih na hamba Allah deh nyang peureulèe mutiara. Keujeuet, jih peureulèe mutiara, keupeue kamoe jak mita? Meunyoe hana kajak mita lé awak kah eunteuk, Allah geupeutôh laôt. Meunyoe ka geupeutôh laôt, kong kah hantom maté, mama geukeumah na keudeupeue kah? Oh, jeuet lah, jak mita, jak mita. Mita mutiara, akhirnya diantar satu-satu. Meunan trok bak binéh, eungkôt hana itu'oh jok. Nyoe meunyoe lewat tajak ngon tanyoe ijok, maté cit. Akhirnya ibu bapak ipeuduek keu lé eungkôt bak teumpat iseuet nyan, bak teumpat lôk nyan. Watèe iseuet nyan kon lôk. Peuduek inan seram. Watèe iseuet lé aneuk muda, bruh mutiara. Seuet lom, bruh mutiara. Srup, bruh, lhèe goe seuet, ka sép. Hana iseuet lé. Hana congok, meunyoe tanyoe, ngon nèk tanyoe tamè keunan. Hana congok, meunyoe gohlom habéh gohlom jih. Lhèe goe geupeusapat segenggam mutiara. Cukup. Nyoe makna lôn cerita masalah nyoe kon nyoe, nyoe hana lôn teumé lam kitab cerita, gurèe cerita bak lôn, lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe patéh-patéh han ka keutan ni, nyan. Kan lôn paksa awak nyoe patéh. Lôn keuneuk lôn peugah inoe, cerita ini jangan kalian ambil contoh. Nyoe keuneuk kupeugah. Bèk singoh mita trom cèt, jak cèt, jak seuk-seuk laôt. Nyan ibu-ibu bèk telepon lôn. Nyoe Teungku kon aneuk lôn ka jak seuk laôt, Teungku deungoe beurita Teungku beuklam ceuramah Teungku jak seuk laôt Teungku. Nyan bèk lôn telepon. Soe cit Zainal Abidin Banda Aceh telepon. Nyoe cerita nyoe keuneuk kupeugah peue? Kalau Allah berkehendak tak ada yang tak mungkin. Usaha kalian. Usaha kalian. Tawoe bak sot lom, woe bak sot lom. Nyoe hana lahé Nabi nyoe teuk. Uma, 15 minèt teuk ék awak nyoe duek. Ya. Hai lé. Ya. Huh. Dika, yang kedua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, kheun lé Nabi bagah-bagah meunyoe na ureueng teuka yue peukawén. Tapi kalon-kalon cit linto nyang trok, bèk teuk pancuri tujoh. Salin peue nyang na. Kalon-kalon cit. Dah. Kemudian nyang keulhèe peue Teungku? Nyang keulhèe geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng meuninggai nyan teungoh ipreh lé teumpat. Teungoh ipreh lé teumpat. Yaitu alam barzakh adanya. Lôn aneuk lôn di Medan Teungku, kemudian mak meuninggai, kemudian lheueh nyan ilakèe tunda Teungku, peukuburan Teungku. Geunyoe kakak ibu abang adek lôn tuan ban bandum. Nyoe jeuet keu bleuem nyoe lam keuluwarga, lam gampông. Nyoe kadang malam meuninggai. Bistè bak aneuk di Jakarta, kemudian lheueh nyan aneuk woe. Peugah lé aneuk, bèk peukubu ilèe sigohlom lôn trok. Nyoe hana peudeungoe. Peukubu ju. Preh sarang jak. Nyoe abang-abang lôn lagèe nyan cit. Abang-abang, yang kalian punya kalian jauh di rantau orang, bang. Ni dengar, kadang na nyang live malam nyoe. Kadang na nyang live. Lagèe nyoe, bang. Meunyoe teukeudi sayang tanyoe keu ureueng chik tanyoe, biarkan ketika dia meninggal dunia dikebumikan terus. Adak trok that tanyoe keunan han udép cit lé ureueng chik tanyoe. Ilôn keuneuk kalon ureueng chik lôn nyang keuneuk lheueh Teungku, kalon ureueng chik ka watèe maté. Watèe mantong udép. Saweue sigoe-goe, kirém beulanja, telpon, pulang tengok. Nyoe watèe udép hana tadak saweue, ka maté tayue preh bak awai lom. Tak ingatkah kalian? Nyoe makin seungsara ju mangat bagah. Eh, nong kubu. Nyoe na yue preh lom. Nah, dari itu ngomong baik-baik sama adek kita, ngomong sama baik-baik sama abang kita, "Bang, sayang kita sama mak, bang." Nyoe meuseu tapeukubu jinoe, bang, dari beuklam mak, bang, teumpat nyang ka geupreh. Lagèe nyan, ilôn dilèe lagèe nyan cit kakak. Ketika meninggal almarhum ayah, adik jauh di kota Canai sana, minta dia ditunggu. Lôn peugah bak adik, "Dek, sayang tanyoe keu ayah, dek." Dari semalaman hari. Sementara roh ka hana lé, nyawöng hana lé, tapi mantong inoe di donya, sementara ayah sedang dinanti oleh tempat pengistirahatan-Nya. Nyoe kamoe peujak ju, dek, ka kawoe ju. Enteuk bang peungon kajak bak kubu. Kagèk bang, kiban meunurot bang ju. Meunoe selesai. Tapeugah beugèt-gèt bak adek tanyoe. Tapeugah beugèt-gèt bak bang tanyoe. Insya Allah, dengan demikian kakak, selamat ureueng chik tanyoe, dak jeuet bèk trép that inoe lam donya nyoe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi meunyoe teukeudi na ureueng ka meulinggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meulinggai beungoh, cot uroe bukon lam kubu. Meulinggai cot uroe, leuho, lheueh leuho, lheueh seupôt, seupôt bukon lam kubu. Meulinggai seupôt, lheueh asar, lheueh isya bukon lam kubu. Meuninggai lheueh isya, hana peukarak keu kubu. Teungoh-teungoh malam bèk keu kubu. Seubab lam kubu, laén-laén inan. Inoe pat perkuburan binéh laôt. Nah, inoe meunyoe teukeudi meulinggai teungoh malam, awak nyoe peukubu ju malam nyan. Han kan? Preh beungoh kan? Ha, preh beungoh ilèe. Hana peue yue keu kubu teungoh malam. Meunyoe teukeudi tanoh nyang takueh jeuet, dia takot teutôp keu ronda gob. Sabab lôn na peungalaman, sabab lôn idéh kakak ibu di gampông, di gampông lôn idéh, lôn iduek, lôn na pangkat di gampông idéh bak desa ketua jiran. Lôn ketua perkuburan. Soe boh teungku anco dak kau? Lôn lakèe kong geuboh, lôn lakèe. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet, buet nyang hana gaji bak keuchik peue na? Nyan lôn tanyong, ketua perkuburan. Hana gaji? Hana. Jadi soe ketua peukuburan, hana lé, bah hana gaji. Lôn ketua peukuburan. Mulai uroe nyoe, lôn ketua peukuburan. Gét. Jadi peukuburan tu meunyoe na ketua jih kon gleh, bersih dia. Hana mumpung bui. Nah ya, ilôn bu kakak, ilôn galak lôn duek bak peukuburan nyan, galak lôn. Meunyoe na lôn gampông, setiap Jumat itu tak pernah libur, saya tetap ke peukuburan. Nyaman lôn inan. Tak tabaca-baca Yasin, na meusiat taduek-duek, na meusiat nyaman. Hana karu, ma awak pih hana marit, nyan. Ma meunyoe marit awak pih hana jadi duek inan. Bab ni tabi saleuem awak nyan koi seuôt. Hai, nyan. Assalamualaikum ya ahlal qubur. Wa ana bikum lahiqun. Meunyoe seuôt, "Waalaikumsalam," ikheun dari binéh kubu. Mana dijeuet tamong lah? Ah, taloh hana dijeuet lé, bèk awak nyan mulod hana dijeuet tamong lé. Hana seuôt, mah, awak nyan seuôt, cuma hana dideungoe bak tanyoe. Awak nyan kalon, cuma hana deuh tanyoe, keu nyan. Ma untông cit hana deuh, meunyoe deuh pih hai taduek inan. Dah? Pernah satu ketika, na ureueng meulinggai, ilôn meunyoe na ureueng meulinggai, ilôn telepon lé awak nyan, na aneuk muda padit droe, nyang tem-tem ku kubu nyan, pakat, biasa teuk bloe rukok, bloe ie. Ah, ilôn nyang ku kubu pun biasa meunyoe na, telepon lôn, meunyoe na lé gampông. Jinoe ka jareueng gampông, na telepon-telepon lé. Ah, "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam," lôn peugah. "Nyoe na ureueng meulinggai, pat taku kubu, Bang?" Peugah kan, "Pat entang taku kubu." Lôn kalon ju soe nyang meulinggai, ya. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kuyue bak binéh-binéh deh kuyue. Binéh-binéh pageue boh jeurat dua boh. Ureueng seumayang, ureueng hana seumayang.